Салам-маршалла ду хьовсархошка. Со Джунаидов Аюб ву, тӀаккха Россин яздархойн союзан декъашхо ву со. Тахана хӀокху Тухашев Хьамзатан студехь ду вай. Тахана дуьххьара дӀайолош ю Нохчийчоьнан яздархой аьлла йолу хӀара программа. ХӀинццалц кхолла хьалхахь Нохчийчоьнан поэташ аьлла дӀахьош яра хӀара передача. ТӀаккха тахана дуьххьара нохчийн яздархой аьлла хӀара дӀадолош кхайкхина веанера со, иштта сайн воккхавеш ву со тахана, иштта дуьххьара со кхин нисвелла. ТӀаккха аса хӀокху сайн тӀаьхьара араяьллачу нохчийн маттах, нохчийн маттахь аьлла йолчу хӀокху книги тӀера «Белхий» аьлла долу цхьа дийцар дӀадоьшур ду. ТӀаккха кхул тӀаьхьа дуьйцуш, ладугӀуш, тӀаккха вовшийн йозанех пайда а оьцуш, иштта болх бийр бу-кх вай, Дала мукъалахь. «Белхий». Маржа дахар яӀ, ма-дарра девзачу-м хаза дай хьо. Автор. Салманна 10 шо кхаьчначу хан яра иза. Сибрехара вайн нах цӀа бирзина а яра оццул хан. РегӀабаса тайна дӀатаръеллачу жимачу кӀотарахь цхьа шатайпа аьхна еана, аьхкенан Ӏуьйре яра. Малхана хьестало Ӏалам адамийн дегнаш чу самукъадуьллуш эсала доьлура. Шен дай баьхначу ирзе хьажа хӀоттаваха кечлуш вара дада. Юьртара дӀа кхо-йиъ чаккхарма генахь яра иза воьду меттиг. Дадин цӀийнах баьхна доккха ирзу дара иза, хьуьн йистош даьккхина а долуш. Цигара дӀабигнера дадагӀар Сибрех а. Вордан тӀе ша да, бел, мангал а биллина, кечвелира иза. Ӏуьйранна хьала ма-гӀетти ша ирдина диг а схьаийцира. Леррина иза тергалвеш гонах хьийзара Салман. Дадас ша ирзе вигаре сатуьйсуш, юххе ваьллера иза. Новкъахь дадас дагахь архаш лора кӀанте. Цунна чӀогӀа хазахетара говран урх лелош. Ӏаламат эсала, аьлларг деш яра дадин говр. ТӀаьхьо гучуделира, ирзун гергахь долу шовда а тодеш, гӀабакхийн хесан гонахара керт а къовлуш, гӀуллакхаш дан дагахь хиллера дада. Деден ша вицваларна кхоьруш, цунна тӀера бӀаьрг ца боккхуш, и тергалвеш дӀасахьийзара Салман. Оцу муьргехь шайн рагӀу тӀехьа гучувелира Дикалов. Дадин юххе лулахо а, цуьнан шича кӀант а волу. Ша йинчу куьйга хьовсо чорх гонда хьийзаш, диг ирдан гӀерташ воллура иза. Вовшашка хьал де хоттуш, къамеле велира и шиъ. Дикалус аьлча хиира дадина тахана Ӏадийза тӀайш цостуш белхий хилар. Цига ваха кечлуш вара иза. «Дикалу, цара маца аьлла хьоьга и гӀуллакх?» — хаьттира дадас. «Сийсара буьйсанна тӀехь Хьасайна элира-кх соьга и болх», — жоп делира лулахочо. «Маса стагана болх бу те цигахь, хаьий хьуна?» — юха а хаттар дира дадас. «Сарралц къахьегча пхи стаг халла ларо там бу цигахь, бохура Хьасайна», — аьлла, жоп делира Дикалус. «ТӀаккха ялх стаг цхьаьна кхетахь, жеррахь довла а декхар ду-кх. И суна билггал ала а хаьа-кх», — хадош вистхилира дада. Шен болар а сацийна, неӀарехьа а вирзина, цӀа чу мохь туьйхира дадас. «ХӀей, Кампар!» — дадас иштта йоккхура бабин цӀе. «Же ма Ӏелахь, сихонца яй, белхан бедарш кечъелахь суна». Хьема боцучу вордан йоьжна говр дӀаяста вуьйлира дада. ГӀомат дӀа а яьккхина, Салмане говран урх дӀакховдийра цо. «ХӀинца хьуна ма-хаъара, со сиха ву. Салман, хьан гӀой говр байта яккхий, дӀахеца хьажал. Дадин гӀоьнча ма ву хьо. Ийза а ца луш, кхаа коган баргол а тохий, яжа бегӀийла долчу метте дӀахеца иза», — аьлла, Салмане вистхилира дада. «Варелахь, хьо шех кхоьрий ма хаийталахь говран», — аьлла, тӀетуьйхира цо. Вордан тӀера гӀирсаш охьабохкуш воллучу дадига чӀогӀа леррина хьоьжура Салман. Хуьлуш долчунна ванне а реза вацара кӀант. Цуьнан мерза лаамаш гуш лаьтташехь, Ӏанабоьлхуш лаьттара. Дедегара бакъо а яьккхина, гергахь долчу жимачу ирзе ваха дагахь а вара Салман. Кадашца охьадоьхкуш санна, дукха пхьагал цӀазамаш хуьлура цигахь. Ӏо йоккхучу ярах бука а йина, цу чохь цӀахь йолчу жимах йолчу йишина хьуьн цӀазамаш дан дагахь а вара ваша. Даарх ца Ӏебаш инзаре мерза хуьлу ирзера цӀозамаш. Тахана кхара хӀара белхий юкъа ца баьккхинехьара, билггал оцу туьйранан ирзехь цӀазамаш лахьош хир ма вара со, сагатдора Салмана. Каде хьийзачу дедегахь а вирзина, лахара балда а дегош, дукха леррина вистхилира Салман. «Дада, тӀаккха вайша тахана ирзе воьдуш вац?» — аьлла. «Гой хьуна, сан кӀант, вайшинна цигахь цкъачунна цӀе яьлла болх бац. РегӀал тӀехьа кхана ваха а ма мега вайшиъ, ткъа Ӏадийца гӀуллакх дӀа ца тоьттуш, цӀе яьлча санна, чӀогӀа сиха дан дезаш гӀуллакх ду. Воккха хилла кӀант ма ву цуьнан, кеста цунна зуда яло гӀерташ бу уьш. Цундела бина цо и белхий. Мангал мур болабалале тхов тӀебахийта безаш ма ю цуьнан гӀишло». «Дада, хьо цу белхех кхайкхина а ма вац», — шениг дийца лаьара кӀантана. «Салман, хьажал хьо, и ма дац коьртаниг, кхайкхар я ца кхайкхар, иза цуьнан шен гӀуллакх ду. Ткъа цигахь белхий хилар сайна хиъча, цига гӀо дан ваха, иза сан декхар ду. Цу тӀе а Ӏади ша могуш стаг ма вац, аьттехьа шега балур бац цуьнга и болх. ГӀиргӀазехь шахтехь болх бина, дӀаьвше ченаш кийра чу ийзина, пехаш лозуш ма ву иза, садаӀар ледар долуш». «Тада, Ӏадиз иштта дика доттагӀа ву хьан? Иза хьуна а вогӀу белхех». Деде къамелана ца ваьлла, тӀетавуьйлира кӀант. «Ӏадиз чӀогӀа дика стаг ву, цӀена бусалба ву, Къуръан доьшуш, мовлидаш доьшуш, велларг дӀавуллуш. Нагахь вай вовшашна гӀо деш ца хилахь, акхаройх тарлур ма ду вай. ГӀийланаш яа а юуш, вовшийн яйа а йойуш йолчу акхаройх тарлур ду. Иза ирча гӀуллакх ду. Дала аьлла-кх адамашка: „Хьайна юххениг везаш хила“, аьлла». Салман мишке юьйлира говр сиха бай тӀе дӀайига ша бохучу куьцара. МуцӀар Ӏуьттуш кӀант дӀатоьттура говро, ткъа Салман соьцура, лап аьлла дадин ойла хийцаяларе сатуьйсуш санна. КӀантана зуда яло сиха белла. Шаьш иштта чӀогӀа сиха хилча, хьалххе яло ца мегара, хӀара ма цӀе яьлла болх хилла хӀокхерниг. Самукъа дӀадаьлла сийсаш вара Салман. Говр дӀа а хецна, диста а карахь кӀант схьакхаьчча, деда дӀавахана карийра. Кхохка а вина, веза вечу суьртахь баба йолчу чу вахара Салман, шен дагахь хилларг денене далхош, массарна а арз дан. Цунах а кӀантана моьттург аьттехьа а ца хилира. ХӀинца йирзина яьлча, куьйра чуьра ша охьадоьттина шар делира бабас Салманна наштар зоки чохь. Шар молчу юкъана денена жима хабарш а дийцина, араваьлла Салман ӀадизгӀаргахьа чехка дӀавахара, дада волчу. Новкъахула ца воьдуш, бешахула лекхайолчу хьаьжкӀаш юккъехула боьдучу гӀашлойн новкъа дӀавахара Салман. ӀадизгӀера беша дозанехь долчу жимачу ринжех а ваьлла воьдучу кӀантана шера хезара цигара гӀовгӀа. Ерриге куьпахь яьржинера иза. Деттачу дагарийн тата хезачу болар кхий а сихдира цо. «Там бара со воцург массо а цигахь хила», — аьлла, дагахь баллам беш ойла а иккхира Салман даг чу. ДӀакхаьчча гинчу суьртах чӀогӀа тамаш бира цо. Доккха пхьола дара дӀахӀоттийна. ӀадизгӀера цӀенна тӀехьарчу туьркаш кӀелахь болх беш бохкура дадагӀар. Иштта дукха нах цхьаьнакхетта дагаршца белхаш беш, кхул хьалха цкъа а ца гинера Салман. Цу балхах чӀогӀа тамаш бира кӀанта. «Ӏалилий, хӀара хилла-кх и белхий бохург. Ма хаза хуьлу», — уггаре а хьалха иштта ойла дага иккхира кӀантана. «Ма хаза ду хӀоккхехь. Дадина а ма хазахета белхех воьдуш». Дадас рейка хӀума цостуш, хьалха а гинера Салман, ткъа хӀинца бӀаьргана гучу суьрто шовкъе винера жима кӀант. ЧӀогӀа цу гӀуллакхах шен самукъадаларна воккхаве а ца ваьхьара иза, новкъа ца гӀертийта аьлла, ша кхузара цӀа хьажор кхоьрура. ВогӀа веллачохь къаьрзинчу хьоьжуш лаьттара Салман. «Да виса, воккхавелира со. Дала мукъалахь, дадега сайна Ӏамадойтур ду хьуна аса хӀара дечигаш цаста. Ӏалилий, ма хаза хир ду тӀаккха белхех лелаш. Массо а нахана кхайкхаре а ца хьоьжуш, белхех лелар ву со. Даима тӀаккха ас цӀенош дечу хенахь, уьш суна а богӀур бу белхех», — дагах гилгаш дуьйлира кӀантана. «Ӏалилий, ма хаза хӀума ду хӀара. Дуьххьара хьанна дагадеана те белхий бан? Ма хьекъал долуш стаг хилла иза». «Салман, ва Салман!» Оцу йоккхачу гӀовгӀана юккъехула шега цхьаъ кхойкхуш хезира кӀантана. Чехка дӀасахьажа ца ваьхьаш, къайлаха хьоьжура кӀант. ХӀара шена тӀекхойкхучу куьг лесточо Ӏадийзах бӀаьрг кхийтира Салмана. Дегаза цунна тӀеволавелира кӀант, ша кхузара цӀа хьажор кхоьрура иза. Амма Салмана ца моьттинарг дира Ӏадийза. ЦӀа чу а вигна, кад буьззина меда баьллачу хьалха дехкира кӀантана. «Салман, хьо вуззалц цкъа баьллачу даа хьалха. Цул тӀаьхьа Ӏаьзина цхьа гӀуллакх дийр дарий ахь?» Иза хӀун ала воллу ца хууш, юха а сагатделира кӀант. Кхузахь белхех ша Ӏад виччхьана стенна а реза хир вара Салман. «Ӏаьзи, ахь хӀун боху алал?» — халла хезча хаьттира кӀанта. «Оцу белхех болчу нахана сих-сиха мала шийла хи деза. Ӏаьзига иза кхехьалур дац. Ахь суна гӀо дийр дарий? Наг-наггахь вай шовдане а воьдуш, цигара ахь битон чохь хи деача, ма гӀуллакх хир дара, мела хир ма бу хьуна, Салман». Ӏади шен дагахь дерг аьлла валале, сихонца хьалаиккхира Салман. «Оцу Делан элчано гӀур вара-кх дукха хазахеташ-м, хьуна лаахь эзарза а-м дохьур ду. Суна хазахета белхех. Ахь тхан нанега со кхузара дӀавуьгуьйтур ваций, Ӏази?» «ДӀа муххале вуьгуьйтур вацара хьо, хьо дӀавахча-м Ӏази белхи бухур ма бу». «Ма дика ду хьо веана, чӀогӀа накъост оьшура суна. Хьо белхех кхайкха дагахь Ӏаш ма вара со, хьо регӀал тӀехьа вахана аьлча халахийтира суна. Сан дагара хиъча санна, цхьа дика хьо-м схьакхечи». Битон шен кара кхаьччул тӀаьхьа, ша дууш мерза баьллаш а дицдина, шовдане боьдучу гӀашлойн новкъа басах чулалавелира Салман. Воккхавер дилла меттиг бацара. Белхех дакъа лаца шен йиш хиларо тӀома яьккхинера кӀентан дог-ойла. Иштта оцу тӀехь дерзуьйтур ду вай и дешар. ЛадоьгӀучарна баркалла, Дела реза хуьлда, Дала диканехь юха а гойтийла вай.